Asdar, hari ini Anda sudah menjadi suami. Passeriwi Asdar, apa artinya Anda duduk di atas? Barakkuammengngi mupattangngai matatta, mutangngai nennia parengkalingatta. Anda duduk di atas tahta kerajaan. Engka tondi mancaji sabbi ri sesena idi tongka maneng tudang ri lalenna i barugae. Aja nasung ri patassunrewoki Asdar, aja nasung tapaloki mappikkiri cicu, tatangngai tondi engkawe pakkadangi parepo-repo i keluargata. Mungkin ada sanak keluarga Anda yang jauh, makkata-kata pakkadangnge, mala tike, mala pakkadangnge, makkafala demi untuk Anda. Jadi makanya aja mupaccule-cule sengnge alebbirengemmu, nasaba canya tu baidi matekko ndi, namo tu sanak-sanak keluargata pakkada matekko maneng kasi. Dan yang kedua, di dalam pernikahan itu Asdar, selalu saya ungkapkan, uraikan bahwa iya tu riasengnge to malebbirengnge pasti engka sussana, pasti engka riasengnge nyameng. Iya tu ko masussaki Asdar, tatarima sukku sussai, iya ko manyamengki, tatarima manyamengsi. Tapi seddi, iya ko mupoji bineta Asdar, aja lalo taliwa-liwa mupojinna, sapa-sapa to cakkuaki matu di munri Asdar. Maka kalau idi, Andi Rosdiana, ko pole mupojiwi lakketa, aja mutaliwa-liwa mupojinna, pa yasengngi pappoji biasa tappessoro seddi pakkulletta, pakkujutta. Makanya, iya tu riasengnge to malebbirengnge bagaikan layang-layangan itu Asdar, Rosdiana, ko mabela-bela si lakketa iyarega bineta, ditarik-tarik si, iya ko makawe-kawe si, diolor-olor si, barakkuammengngi sannennungengki riasengnge to malebbirengnge. Itu namanya pernikahan. Dan selanjutnya, baja nasengani Asdar, Andi Rosdiana, ko maceki di aja lalo palettukeng tomatoatta caita. Ini banyak-banyak sekarang to malebbirengnge, napi 20, napi 30, mappicceng mani, mangkaga mani, mappicceng ko tomatoanna. Jangan. Artinya, iyana makkeda ko engka sussata, ko wedding mupa seddi idi tiwiwi Asdar, idi na tiwi, ndi aja na tupedangi dolo tomatoa pajajiatta. Nasaba pura suna passuro ko sapi, losi ko mangkaga si ko, depa matu nasu tekkona matu keluargamu, ko mangkaga si ko. Jadi, ini yang namanya pernikahan. Jadi makanya, seddi pappaseng, aja narekko pale maceki, cukup hanya ini mangessengi. Nasaba ko mappakkoro tomatoatta idi Andi Rosdiana, jadi makanya ndi, upakella-kellangi, iya ko maceki aja lalo tupedangi tomatoatta, untuk tomatoatta, narekko depa to maccoa, ko maccoa toni tomatoa umur 60 ke atas di, ko nissa ko makkeda mangkaga, menre si matu tekananna tomatoatta, menre si gollana, menre kolesterol sama aja ni, nasaba iko si napikir, nasaba pura mangkaga si anakku. Jadi makanya, jangan lagi ko berikan beban orang tua lagi, ko makkeda weddingngi pale iko tiwi ni susah, iko makkeda tiwi susah to. Iya pada wedding pada tomatoa di Asdar, Andi Rosdiana, narekko lo tongenni seddi malebbirengnge tadi, barulah Anda mengadu kepada kedua orang tua, iko ko cara wedding madeceng. Ini. Dan yang keempat, yaitu biasa di masyarakat wedding di Asdar, nasaba ada orang ketiga. Artinya ada orang ketiga, nasaba ada perselingkuhan. Jadi makanya di kella-kellangi, jangan pernah melakukan di situ. Banyak sekarang pelakor-pelakor Asdar yang bisa meruk seorang istri atau seorang suami. Mana selesai engka. Jadi wasa koro. Depa pada saya merasa kan. Jadi wasa koro. Makanya aja. Jadi makanya di ciri-ciri itu di Andi Rosdiana, narekko ada laki-laki itu selingkuh, ciri-cirinya itu adalah ko engka oroane Andi Rosdiana, tuli natappi HP-na, namu tama WC tapi HP-na, waspada Rosdiana, berarti engka makalale nasi HP-na. Ini. Jadi makanya ko engka oroane Andi Rosdiana, begitu pulang kerja tetap matu napalenna yasenna mejangnge muni to magana to, dena kena dumpa-dumpa baru-baru sama sebagai makalale nasi HP-na. Tapi iya to narekko muni HP-na makalale mato, namu tali jama massuda, tidak sama muni HP-na. Siapa to istrinya yang memegang. Ini yang benar-benar rumah tangga. Jadi jangan melakukan asal itu. Nasaba ciceng itu ndi narekko disengi bellena tau maresang itu ditepperi. Itu namanya pernikahan. Jadi makanya berikan kepercayaan dirimu Asdar dengan istri Anda. Begitu Anda Rosdiana, berikan kepercayaan kepada suamimu. Jadi baja nasengani ndi narekko palena atseriwi iya patumpu bini binimu Asdar narekko mati bolai. Tapi narekko loka sapa jamang itu bineta, maka tuli idi Anda Rosdiana, iya pa niku laki-laki mau mati bolai, tapi di kemarin ko mencari nafkah itu bukan suami Anda. Jadi baja nasengani engka SMS tama, ada kata-kata yang bilang sigandeng, engka cuma kurang ini, engka lakkemu sigandeng makkurang itu tak kuari di, nasaba cuma itu lakkemu ini. Tapi yang mati boleh ni, narekko lakketa mati boleh ni. Karena kenapa? Nasaba inilah masyarakat engka makkunrai, ini aku matu 5 menit, na telepon si lakkena tiga ko, makkunrai cappa ni harusnya ko mappakaro. Dia matu 6 menit nama bela, di mana miki? Dia matu 5 menit, mak, di mana sih? Nah, susah itu perempuan nasaba upana-upana ko orang itu jadi tapi bahaya tuh biasa peleppe di Andi Rosdiana. Jadi makanya berikanlah ulur kepada mereka. Artinya apa? Pak, Deng, idi tu missengngi nomoro utappiki, Deng, nomoro pakkadangi ujajiki, narekko de tajaga aleta, itu pun juga tidak ada artinya. Makanya saling kepercayaanlah di dalam rumah tangga itu. Itu namanya rumah tangga. Dan ingat, iyanaro parellu pakkada kassekinni, iyatu riasengngi ko to mallaibinengengnge Andi Asgar, siba Andi Rosdiana, insya kela-kelangi ni, iyatu ko maceki Andi Rosdiana, aja lalo ni nengka mita ladde ko maceki male juku tellung panina ba maceki Andi Rosdiana. Lewat daripada itu kan madosa ni Andi Rosdiana. Jadi bantuanna ada ni, kela-kelangi Asgar, ko loki macei, contoh loki macei baja di, pada memang ni esso bineta makanja, loka tu macei baja wa. Artinya apa? Ko dulle moi, pada dulle jana, ini tidak ada masalah. Artinya apa? Tomatoakku, nasaba ko macei Asgar, macei topeng di Andi Rosdiana, aga na kira-kira cappani ditanya asserang. Jadi makanya ko engka api, engka uwai, insya Allah, de tu mallo iyaro api ini narekko engka uwai tuli sirangi. Artinya kalau laki-laki marah, kela-kelangi ini makkunrai amma koki, cocok to gana ko alena lakketta, sasala to gana ko lakketta, amma koki ni engka tu nanti tomatoa ulaweng amma koi selakang mette Andi Rosdiana. Dan yang selanjutnya, tabe Asgar, inreng-inreki siri, ya. Artinya inreng-inreki siri Asgar, koki bolata, ko dijuara moto tette 1 tette 10, koki bolana matoatta itu, wadi digore tette 1 tette 10 Asgar. Iya, itu teman-teman, makanya inreng-inreng ko siri, be. Nasaba iyatu siri, idi matu tu nonro. Jadi makanya, koki di bolata di cekka-cekka juara, loki paling namulo moto-moto, ko loko paling magalelo-galelo ko. Tapi koki bolana matoatta Asgar itu, jadi pigo jama-jama iyaro pak makan itu matu matoatta ikuttu pahaman itu. Ini yang paling bahaya ini. Maka terus idi ndiku, Andi Rosdiana, namanya ko di bolata, iya pa namarica jadi meni ko loko manre, tapi koki bolana matoatta kajuara, aja lalu ko sipa, iya ko marica jadi loko manre. Musti pada pura ko dolo Rosdiana. Nasaba loko tu natanga matoammu di Rosdiana, taro dia bisa manasu konye. Taro talumbu mana suku mamaku, mamasa. Intinya mamamu yang jelasnya, loki biasa mana itu makasih di Rosdiana. Ini di Rosdiana. Ini. Ini. Ini yang namanya rumah tangga. Kan namanya bisa siri. Ini dia bisa siri. Jadi makanya usahakan Asgar, iko ni teddu matoatta ko subui. Usahakanni iko dolo Bang Asgar, nanti napa makkeda manna teddu ko matu-matu jalo di iko na teddu matu-matu lo massempajang. Kila-kilangi iko teddu matamu ni Asgar, ko iko bapa Asgar, macam ko pegang Bang Asgar. Hah? Bisa mungkin bade. Jadi makanya kila-kilangi pakai 10 menit sama. Hayya 'alas shalah. Tappa makkeda tu matu, matu, puh, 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 tinulu pahammani tu kubang, aku tette tellu banni. Jadi bettuanna ada Asgar, parengngerangi kini, kalau kiba tetangga-tangga dolo jadi. Sapa tu puasangi subuh, napa tette tellu. Pak Dusa itu kebuat timpa, Ruki Asgar, dia bisa makan tega, ele tega, so tega, wenni Asgar. Ini artinya, mohon maaf ya, kalau lo ada, dia pernah kena sedih, tapi dia buat lagi buat sedih, betul-betul masih matu sedih Asgar, narekko botting paruki. Nasaba ko botting paruki Asgar, mau ettu na binita mamma tu. Ini ale ko cerita di bisa ko ini mah, coba-coba sih kamu, coba bocoki, tapi kada gitu, matu sayang. Itu luar biasanya itu kalau pengantin baru. Tapi aja lalo ni buku sifat adanna pakkelonge. Engka tu adanna pakkelonge jalan dan kelingan di. Baru na bali poji bineta iya macam makajana. Aja lalo ko bisi pangkat elona pakkelonge. Nyamanna botting parue, depa nalai tau. Sitinro-tinro pada lemari sigandengnge. Russa'na botting parue, riko nalani tau. Pui ba. Nagilingi mapaccidda. Hati-hati di dalam rumah tangga itu, Ndikku. Sampai jatuh nih, narekko baru-baru no balik ko bineta Asgar. Nasaba biasa ko oroane, dua ni anak, tellu ni anak, tappa loni selingkuh, nasaba maconi binena. Dia gaga pacoi, sedang macani di pacoi, lapun lagi. Jadi makanya, pojiwi bineta Asgar, namuni makadani malolo, na macoko toni tu moro saddan, dan kita sedikit malam ini, di Asgar. Bismillah. Bismillah. Dan terakhir, upahangi cawana pasilonta cawa lupu mana Asgar ini. Cuma dia minum gor makrapi soni. Terakhir, Asgar. Oh iya, tanya di pelampe. Ko ini sih makin pelamperi. Tapi madumba-dumba tuh sih pura-pura sama alena mau pika. Dan terakhir Asgar, kira-kira jadi ini matu tuh Puang Allah Ta'ala, jala barakkana bineta Asgar. Asgar, sebab tiga sunnah, malam Senin, malam Kamis, malam Jumat. Hari apa ini Asgar? Hari Minggu Ahad. Sebentar malam, malam apa sekarang? Malam Senin. Macca ladde tomatoakku, Andi Rusli Pettalolo mala wettu. Tiga nasaba. Napa situju-tuju mattoro ni Senin nasaba makkeda loi mala barakka manettukku. Ini yang luar biasa. Tabe, kele-kele lagi dindi. Tapi carana nanti. Ko di Kajuara, Pak? Cocok ni, Pak. Kali iso campur sih. Wah, de, macam ini matakko, kali de matakko. Si salah ko masina baru, masina cona, salah. Ini jadi makanya usahakan ini, jadi ko pura ki pakedangi pesta ko matu di Kecenrana, usahakan isu itu matu, Pak, pasti itu matu, ko mabbenni matu, ko bineta, pasti mangkagas itu makkeda, dewa ni mabbenni, ko dewa ni mabbenni, nasaba kamu pada na tomato riolota, Pak, begitu kental. Jadi harus ko pura ko tulang ko roni musim isi pempuangi. Jadi kira-kira lagi kono belang mau belang ini malam barakka. Wedding. Jadi misalnya, ufarengngerangi miki Asgar, ufarengngerangi miki, kira-kira lagi Asgar, aja lalo mugaru bineta Asgar, narekko dia majjenne. Jadi ajjenne mana kedua wali-wali, Pak, siapa tahu pakkedangi takkalupa ki Asgar. Jadi alki jenne, ada tapi wejenne, Andi Rosdiana, tapi masahana ki dolo di Asgar di. أشهد أن لا إله إلا الله. Sambungnya di Rosdiana, wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Engka tu sesa pattaro ke panrita, makkeda di, nikah bati ki dolo, nainappa dalam barakkana bineta Asgar. Ini, tapi mau pernah ada sama Asgar, sama pasilangi matoang makan mage Asgar, makan sangat pernah. Jadi, iko namangkalinga Windi sibawa naculinna bineta Asgar. Ini, ko purani tu matu Asgar, Allah sudah memaparkan di dalam Al-Quran, istrimu adalah sawah ladang bagimu, datangilah tempatmu itu di mana pun yang Asgar inginkan. Dena gaga wedding maccaki Asgar, nasaba puraki nalura sara nasabbi to ega. Itulah namanya nasanya allabinengeng. Nah, kira-kira ndi parellu pada posisi itu Asgar, kira-kira ini engka tu matu ndi nyameng pereddingi Asgar, de gaga pada-padana matu de nyameng di Asgar. Ya Asgar, silakan Anda menghayal, makanya doi botting baru majelis teman kita, sikapi teman dapi pada mabbicara lain hati apa yang akan terjadi sebentar malam. Ini makanya usahakan ni matu ro Asgar, engka tu matu ndi nyameng pereddingi Asgar, iyanatu nyameng di de gaga pada-padana ko ri lino Asgar. Nah, makanya, ko pole makkini mangi di Asgar aja lalo mutakkalupa ri Asgar. Ri Asgar. Pakessing matoni tu, pangka tu matu nyameng pereddingi di lampena mana sana Asgar, cinampa bali pereddingi nyameng Puang Allah Ta'ala. Itu rahasia Tuhan. Jadi makanya engka tu adanna tomatoa riolota ndi makkeda ellokko ri tujunna makkenyamengngi Asgar. Tega kira-kira tu makkenyamengngi. Pada saat kalimat itu sudah memuncak Asgar, ko pole matu makkenyamengngi Asgar, cukup hanya mengatakan Allah. Salah. Allah. Ini Asgar. Ko pole matu ero niraki barakka Puang Allah Ta'ala. Nasaba uppanna-uppanna mutakkalupa pada posisi itu ro bawa cinampe ni Asgar. Pak, iyanatu di araja kuasanna Puang Allah Ta'ala. Panjangnya pemanasannya Asgar hanya hitungan detik saja yang Allah berikan kepada kita. Bennengengngi ro nyamengngi Asgar 5 menit di pereddingi di lima toki pingsan taro nyameng. Tapi makuasa Puang Allah Ta'ala Asgar. Hanya hitungan detik. Foto ro monro cinampe endi ko wedding marello. Loki mala patunru, loki mala pasempulale, mintalah pada posisi itu di Asgar. Iyana bicaranna kita ada tongengi aja. Makanya, idi mani bawang di Asgar, loki perintah pakai guna, pakai guna, di betul pakai guna, dan jelasnya. Bennengen di makkeda anu tiwi, sudah kulepaskan sama Ananda. Jadi makanya, kira-kira ini di istrinya makkeda aja tu takkalupa ini, cukup mengatakan Allah, Allah, Allah. Tapi mulai-mulai majjeppo lamo di Asgar, cukup hanya katakan Nah, itu sudah tertuju kalimat Allah. Ini sudah. Oke, paham? Paham. Jadi, insya Allah, dari posisi ini, Asgar, ini mau dibawa di namanya pakkadangi sirui sikerio, na weddingi pakkadangi nassimuarengi yasengnge abbarakakeng. Terakhir, Andi Rosdiana, tabendi, engka tu lakketa makkokkoe. Artinya, kalau kita makkokko mandi boleh, kira-kira Andi Rosdiana, Paggurui lakketa beradaptasi di bolata, Ndi. Makanya itu asli koki bolana matoatta, Ndi, pakkeguna matatta, pakkeguna culitta, pakkeguna timutta, Dinda. Artinya itu harus beradaptasi dalam rumah tangga itu, Dinda. Jadi makanya idi Rosiana, aja lalo ni mabbicara kasra yolona tomatoammu koki lakketa, Dinda, nasaba panu-panu mabbicara kasra yolona tomatoammu lebih makasra ko matu lakketa, nasaba idi pagguru makasra. Dega mo dipakalebbi tomatoatta to, Ndi Rosiana, ko cannya tomatoa, ko cannya idi pakkada pakalebbi, Ndi. Ini suamimu harus bawa di hari dia datang. Jadi makanya, dega mo dipakawasi tomatoammu, dega mo dipakalebbi tomatoammu, dega mo dimakka tomatoammu ada suku ko cannya iko pakkada ini. Inilah suamimu yang akan jadi. Makanya, ajarkan suamimu bagaimana cara bisa beradaptasi, bisa memberi kabar. Dan ingat kan, Rosiana, kalau ko marengi dalle, kalau ko marengi di tomatoammu ni, aja lali ko marengi di. Malunra itu ni Andi Rosiana rekko lakketa mabbere di tomatoa pajajiatta. Nasaba engka tu bicara tomatoa ni, anak mancaji manettu, manettu mancaji anak. Itu namanya orang tua. Jadi makanya, makkokko anakna Andi Rusli Patalolo, asra tu ni itu mancaji manettu rupanya. Tapi kalau kau pajuara ni, lo kau ni ke Cenrana, iko situ mati jadi anak, kalau ni manettu itu asgar ko di kamponna. Itulah namanya siklusnya dan namanya rumah tangga. Jadi makanya, tunru kondi, tegi-tegi na coba lakketa ni, maka harus Anda tunduk karena itulah suamimu yang akan memberikan jalan Anda menuju ke sidang surga firdausnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salama kuni pada salama wali-wali. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Ya Allah, ya Tuhan kami, rahmatilah kami, berkatilah kami pada siang hari ini. Eh Puang, tapasimakalaloka alena Andi Rosdiana sibawa Asgar. Tapapada-padangka assiamakenna pangulutta Adam nasibawa Hawa. Eh Puang, tapasiamakalaloka alena Andi Rosdiana sibawa Asgar. Tapapada-padangka assiamakenna Adam nasibawa Hawa. Ya Allah, ya Tuhan kami. Taurelawi dalle masagena Andi Rosdiana, nennia dalle mabbarakka Asgar, tapapada-padangka dallena Nabi Sulaiman alaihi salam. Eh Puang, taurelalowi asabbarakeng Andi Rosdiana molowi lakkenna, nennia asabbarakeng Asgar molowi binena. Tapapada-padangka Puang asabbarakeng pangulutta Nabi Ayub alaihi salam. Eh Puang, taurelalowi acculi-culi teppajina alena Andi Rosdiana, cenggiana matanna, buana atinna, intang mabborong-borong rahasiana. Ana napumenasai, ana marengkalinga ada, ana matturuai tu duai pajajianna. Tapapada-padangka ana Nabi Ibrahim ritellai Nabi Ismail alaihi salam. Eh Puang ko Robbi, aja lalo talengi attakkalupangnge duai botting paru, mallupai tu duai pajajianna. Nasaba de najaji gau e esso e Puang, ko cannyaro ko suju nennia we matetti tomatoanna pammoto ri tengnga benni maddarari ko idi e Puang. Narimakkana tarelalo pappajita massero duai botting paru, pada maregarato duai pajajianna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa subhanaka rabbika izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, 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 ya rabbal alamin.